Alas, Bantag Danis ang pinaka-strong. 1, 2, 3, go! Hold. Halika na. Wala si Chay! Halika dito, nak. Meranda ka din. Oo, magaling din sa mayaway, oh. Sabi ko nga sa kanya pag-take out kita. Naku, yan ang gusto niya. Oh, di ba ka? Oh, anak ko, yan oh, ganyan ha. Oh, oh, wait mo, sige diyan, anak, wait mo, sige diyan, wait lang. Oh, next, sige na kuya. Oh, wait mo lang, anak. Wait lang. Ay! Masusuot! Oh, wait lang, anak, kuya, wait mo, wait for your turn. Wait, anak, Jillian. Jasmine pa. Jillian, dito ka lang mamaya, ikaw anak, mamaya. Mamaya. Very good. Akin na yung hat mo. Wait mo, sige diyan. Kaya, diretso. Sa ilalim. Sa ilalim. Wait mo, sige diyan, anak, wait mo lang, wait lang. Gapang kuya. Wait lang kuya, Gian, wait for your turn. Excited siya eh. Kaya mo yan. Ba't nakataas yung pet mo, nak? Bilis kuya. Slowly lang, Jillian. Nawala yung pagka-hyper niya. Oh, wait lang, anak. Gamitin yung lakas mo. Hi, Gian, wait. Kadali. Bilis. Oh. Ulo muna, ulo. Oh, lusot mo yung head mo, dali, lusot mo yung head mo. Yan, oh, go. Yan. Oh, dandahan. Baka mo. Okay, very good. Very good, kuya. Very good. O, tanda ulo. Oh, very good. Oh, ito na, anak. Dito ka. Step. Slowly lang, ha? Oh, careful. Wait for your turn, kuya. Wait. I said wait. Slowly lang. Wait, Jillian. Wait lang, anak. Wait lang. Oh, slowly lang. Hiningal ka na. Oo. Wala. Floor is lava, anak. Dali. Go, floor is lava. Careful. Careful. Mamayang gabi ang sakit natin. Sobrang pagod. Dali lang. Ah, dito ka na. Aba, tumutong pa pala sila doon. Sabi ko, wag na. Hanggang dito pa pala. Okay, very good. Takbo. Kaya yan. Go run, kuya. Oo. Go run. Slowly. Oh, wait. Hawak ka muna ha. Oh. Hawak ka, anak. Hawak maigi. Kapit mo na maigi. Ayusin ka lang. Ayusin. Oh, kapit. Okay. Hawak na. Monkey bars, nak. Monkey bars, go. Hakbang. Yan, go. Kapit. Yan. Tatawa pa yun. Mabigat-bigat din yan. Go. Kabila. Sa kabila, kapit. Na-stack up na siya dyan. Na-stack up na.